Le jet gélatineux geignait dans le jasmin. Voici mes infâmes, sans en avoir l'air, le plus beau vers de la langue française. Le jet gélatineux geignait dans le jasmin. Le poète aurait pu dire tout à son aise, le jet volumineux picorait des pois fins. Eh bien non, mes enfants, le poète qui a du génie jusque dans son délire, d'une main moite a écrit. C'était l'heure divine, où, sous le ciel gamin, le jet gélatineux geignait dans le jasmin. Les G expirent dans le J. Là, le G est agi par le génie du poète. Du poète qui s'identifie à l'oiseau sorti de son nid, sorti de sa ouate. Quel galop, quel train dans le soupir. Quel élan souterrain! Quand vous serez grands, mes enfants, et que vous aurez une petite amie anglaise, vous pourrez murmurer à son oreille dénaturée ce vers le plus beau de la langue française et qui vient tout droit du galop romain. Gélatineux geignait dans le jasmin. Admirez comme voyelles et consonnes sont étroitement liées, les unes appuyant les uns de leurs ailes. Admirez aussi mes enfants, ces G à vif, ces G sans fin, tous ces G ingénus qui sonnent comme un glas. Le G la Blaise, 3 heures de retenue. Motif, tape le rythme avec son soulier froid sur la tête nue de son voisin. Me copierai 100 fois le jet gélatineux geignait dans le jasmin.